Горки побежали, полетели, птицы в гнездо, птицы сели под карниз. Кап-кап-кап, дождик пошел. Кап-кап-кап, дождик пошел. Пес по имени Барбос струсил не на шутку, еле ноги он унес в свою собачью будку. Кап-кап-кап, дождик пошел. Кап-кап-кап, дождик пошел. Ну а мы с тобой не тужим, босиком бежим по лужам, брызги прямо ввысь летят, с тучею встречаются, а потом они назад с неба возвращаются. Шлеп, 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 дождик пошел. Шлеп, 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 дождик пришел. Тучку бедную простили, тучку с миром отпустили, тучка плакать перестала, а потом совсем пропала. Кап-кап-кап, дождик прошел. Кап-кап-кап, дождик прошел. Кап-кап-кап. Изӕртӕ хурдзинаг телекӕсджытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд Цины стъӕлфӕнтӕм. Цины стъӕлфӕнтӕ хуыйны налӕвӕрд ӕмӕ сагурӕг махабон. Фӕуазӕг стӕм ӕртыккӕгӕм рӕвдауӕндонмӕ. Цы ран нын саив зардымӕ кафтӕй нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой хистӕр къорды ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон хайад исдзысты набоны викторинӕйы дӕр. Ныр та мӕм бар раттут ӕмӕ райдайӕм нӕ викторинӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, кӕд сымах уынут мӕнӕ нысан кӕны, кӕй кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Ӕмӕ мын ныр та бар раттут, цӕмӕй уӕ базонгӕ кӕнон мӕ командӕтимӕ. Ӕз дӕн Гӕбӕраты Илона. Куы сыстыр уон, уӕд уыдзӕн дохтыр, ӕрӕни бирӕ рынчынтӕ, мӕ мӕн фӕнды уыцы бирӕ рынчынты схос кӕнон. Ӕз дӕн Сыхурбаты Къоста, мӕ фӕнды суӕвын архитектор, цӕмӕй арӕзтадон проекттӕ аразын, нӕ горӕты срӕсугъд кӕнын. Ӕз дӕн Тӕбӕлты Мира, мӕн фӕнды суӕвын дохтыр, цӕмӕй адӕмӕн сӕ дӕндӕгтӕ ма риссы, ма цӕмӕ схос кӕнон сӕ дӕндӕгтӕ. Ӕз дӕн Гӕбӕлаты Алан. Мӕн фӕнды куы сыстӕлон, уӕд слӕууон хӕринаг-аразӕг, цӕмӕй макӕмӕн ма уа хормаг ӕмӕ сын куы уа хормаг, уӕд сын саразон хӕринӕгтӕ. Ӕз дӕн Хъӕцмӕзты Мӕн фӕнды суӕвын электрик. Алкӕмӕн дӕр ус кӕндзӕн, иу хӕдзар дӕр ус нӕ баззайдзӕн. Уыйадыл базонгӕ стӕм нӕ фыццаг командӕимӕ, ныр та мӕм бар радтут, цӕмӕй базонгӕ нӕ дыккаг командӕимӕ. Ӕз дӕн Зассеты Ростик. Мӕ фӕнды суӕвын милицийы кусӕг. Ӕз дӕн София Устаева. Мӕн кӕвӕсӕн кӕсыстон ахуыргӕнӕг. Гуыбеты Арсалан. Фалхен. Ӕз дӕн Агния Бекоева Геннадьевна. Мӕн ӕз куы сыстырон, уӕд мӕн фӕнды суӕвын дохтыр. Мӕн ис бирӕ рынчынтӕ, кӕсӕн хъӕуы схос кӕнын. Цӕй фӕцӕуӕг. Чи стыр ӕцӕдзинӕ мӕ лӕппу? Зубным врач. Ӕз дӕн Джиготы Вико. Мӕн фӕнды куы сыстырон, мӕн фӕнды суӕвын ахуыргӕнӕгӕй. Базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ дӕр ӕмӕ цӕй ӕмӕ райдауӕм нӕ хъазт. Нӕ фыццаг раунд у уыци-уыциутӕ. Ахъазӕм уыци-уыциутӕй. Сымах та нӕ уӕ фӕнды? Хъазӕм уыци. Уӕдӕ хъусӕм. Уалдзӕг ӕрзайынц, фӕззӕг ӕркӕлынц. Дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбу. лулӕг, нӕу цъӕх уӕры, Хуӕнкӕй сусӕгӕй сбыры, Хоры гагатӕй цы ссары, Уыдон бамбӕхсы нӕ цары. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, уыдысты тынг тагъд, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арвырон. Кӕцы командӕ рамбулдзӕнис? Уӕдӕ хъусӕм. Хъарм, фӕлмӕн кӕрц дары. Онайыл хуыссы, аргъӕвта мысы. Гӕды загътой командӕ Гӕлӕбу ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ахъазӕм ноджы. Даргъ йӕ хъустӕ, даргъ йӕ рихи, къуыпп йӕ рустӕ, къуырд йӕ къӕдзил. Тӕрхъус. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбу. Урс у сӕкӕрау, фӕлӕ адджын нӕу, фӕлмӕн бӕмбӕгау ӕмӕ хъарм нӕу. Зымӕг ӕруары зӕхмӕ. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арвырон. Зонд цӕуынц ӕхсӕвӕй-бонӕй, иу цыбырдӕр, иннӕ даргъдӕр, иу сындӕгдӕр, иннӕ тагъддӕр, уыдон фӕрцы зоны лӕг куыстӕн улӕфтӕн рӕстӕг. Сахат. Фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбу ӕмӕ сӕ дзуапп уыди раст. Уӕдӕ уый адыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, ныр та нӕ дыккаг раунд, кӕцы хуыйны хинӕйдзаг фарстытӕ. Куыд хуыйны бирӕгъы хӕдзаруат, агъуыст ӕви лӕгӕт? Дыууӕ командӕ дӕр раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр командӕ Арвырон. Къуырийы цал боны ис? Ӕртӕ, цыппар ӕви авд? Тынг хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр, дыууӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр командӕ Арвырон. Ахъазӕм ма ноджы. Мӕ кӕцы командӕ рамбулдзӕнис? Уӕдӕ йӕ фендзыстӕм. Хъазӕм дарддӕр. Цъиутӕ кӕд атӕхынц хъарм бӕстӕм, сӕрд, уалдзӕг ӕви фӕззӕг? Фӕззӕг загътой командӕ Гӕлӕбу ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ахъазӕм ма ноджы. Уӕдӕ хъазӕм. Ног азы сӕйраг хъайтар чи у? Митын дада, лӕппу ӕви рувас? Митӕ дада. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй тынг тагъд базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбу. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд. Тынг хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр, ныр та у ӕртыккаг раунд, кӕцы нӕ хуыйны ныв кӕнын. Уый ахсы гӕды. Дыууӕ командӕ дӕр ныв кӕнын дӕр зонынц тынг хорз. Базыдтой йӕ дыууӕ дӕр, йӕ дзуапп у мызд, ӕмӕ йӕ дыууӕ дӕр сныв кодтой. Уыйадыл фӕцис нӕ ӕртыккаг раунд, ныр та у нӕ цыппӕрӕм раунд, кӕцы хуыйны Базон-базон. Ахъазӕм базон-базонӕй. Ацы гыццыл къоппы йӕ мидӕг ис цыдӕр, ӕз дӕр ӕй нӕ федтон. Цыди йӕ мидӕг, фӕлӕ уый цӕры доны. Донӕй куы рахизы, уӕд амӕлы. Ӕрмӕстдӕр цӕры, доны дзурын дӕр нӕ зоны. Фӕлӕ ма фенӕм ӕй кӕсаг у. Нӕ командӕтӕ дарддӕр цӕттӕ сты хъазынмӕ. Цӕттӕ стут? Бафӕлладыстӕм циу-циутӕй, базон-базонтӕй. Цӕй, ныр та ахъазӕм эстафетӕйӕ. Ахъазӕм? Ралидз-балидз кӕнӕм. Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у эстафетӕ. Уӕдӕ уыйадыл райдыдта нӕ раунд эстафетӕ. Уӕдӕ райдыдта. Дыууӕ командӕ дӕр хорз равдыстой сӕ арӕхстдзинад, фӕуӕлахиз хӕлардзинад, рамбылдтой дыууӕ командӕ дӕр. Уыйадыл фӕцис нӕ эстафетӕ, ныр та хъазынц ахуыргӕнджытӕ, уыдоны хъуамӕ равдисой сӕ арӕхстдзинад. Нӕ ахуыргӕнджытӕ хорз ахъазыдысты, цӕй ӕмӕ сын базонӕм сӕ хыгъд. Нымайӕм гӕлӕбуйӕн, нымайӕм иумӕ, ахуыргӕнӕг куыд рамбылдта, нымайӕм иу, дыууӕ, ӕртӕ, фараст, фараст гӕлӕбуйы уӕттӕ. Нымайӕм арвыроны уӕттӕ. Нымайӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнӕг дӕр хорз хъазыдысты, фӕлӕ рамбылдта командӕ Гӕлӕбуйы ахуыргӕнӕг. Уӕдӕ уыйадыл нал ӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, ныр та нын у финал. Финал конд у афтӕ, ис нӕм дзырд, цы ран нӕ фӕкӕны иу дамгъӕ, ӕмӕ йӕ хъуамӕ уый базоной. Уый вӕййы стъолыл, гӕнӕн ис ӕмӕ дзы алыг кӕнат уӕ къух дӕр, куы йӕм ӕвналат. Нӕ финал кӕронмӕ бахӕццӕ, уый уыдис дзырд кард. Ӕмӕ базыдтой командӕ Арвырон. Цӕй нӕ хъазт кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ сӕ банымайӕм, чи рамбылдтой базонӕм. Фыццагон сӕ рахӕссӕд командӕ Гӕлӕбу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, Фараст. Фараст сты командӕ Гӕлӕбуйӕ. Ныр та нымайӕм командӕ Арвыронӕн. Сымахӕн иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст. Аст сты командӕ Арвыронӕн. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз сӕхи равдыстой, фӕлӕ фӕуӕлахиз командӕ Гӕлӕбу. Ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм хъазӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕ арвырон дӕр ӕвзӕрдӕр нӕ хъазыдис, уыдон дӕр тынг хорз сӕхи равдыстой ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм хъазӕн. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, уӕ зӕрдӕты уӕ талыхатт дӕр цины стъӕлфӕнтӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.